Alauddin sáb, DG sábor ekkán video duñrera. Toi yíanor mazé koume yó buzí fare fán, añárar DG sábe yó buzí fare fán, nize yó buzí fari fán, de yían ekkán hotá hoitám mone hoór. Kiyólla DG sáb zendilla Ruáingga, añára yó Ruáingga. Tóile DG sábe Ruáinggar DG hísafe uiththé hísafe. Tóile DG sábe ki gorér hían soón añárar uore hók asé. Ar añára ki gorír hoódde yían DG sábottún hók asé. Hé hísafe DG sábor golot ók, sóiyi ók, híin dahái don, koumor bazarot tulí DG sáb foijjonto foóñson, hían añárar uore ekkán hók asé, hísafe hók adai gorídde. Guccá óibar nái, guccá óile zar fiyalete. Kiyólla tuñí añárálla uiththó, añáráttu hámaká mocora diya foribó, tuñí ziín mocora diba híin añáráttuno fúna foribó. Étolla bóliyaré hók iínoré muúntu rakí, añárar DG sábolla aññí ekkán kilíp gorír bái, aññí faródde óile fura koume ekka ciyar goríba, zate DG sáb foijjonto foóñse. Ade añárar DG sábe hoódde ki, aññí bicí zagat giyí, bicí zagat duñijjí, bicí zagat lekáfora yó goijjí, bicí zagat zuban diyó hoiyí. Kintu ziyáno jiníc yíanot tái zargói. Wajá ki? Wajá ki? Video yían añárar DG sábe koumor bazarot nalai donor wajá óiye dé, añárattún mocora maiggé dé. Fura Ruáinggattún mocora saádde. Tóile mocora hísafe didde. Zodi onor video koumor bazarot nodita, tóile buzí faittám de añáráttu mocora nosár, añáráttu kiyólla mocora diya forer, nizam mari táitam. Ehón zettót one video yían social mediar mazé diyó nang hoódde óile, tóile one añáráttu mocora soóddiya. Mocora hísafe dahái didde, DG sáb, ki harone one mumikká zai nofaillá, na onor elómor honó kimot failá, na áñça duñra duri goillá, iínor honó ekkán notija failá, eé? Ba holomor cíyai furailá, zefor fucá furailá, thaim furailá, iínor honó ekkán notija kiyólla nofor, wajá ki? Wajá ek nombor. Añár buzónot ziyán aiccé yían hoóidde. No? Aññí ziyán dekír yían onoré dahái didde. Duniya yían ehón soledde hon fár loiyaré. Foóila nomboror mazé onottú yían nozor diya foittó. Yíanor duara onottún zeddúr zaito mone hoór eddúr zai nofaror. Ar dui nomboror mazé duniya yíanor mazé endilla hodún thím óiye, duniyaye di raikké duniya yíanor mazé. Ba ze honó uggúa decór raza, MP, montiri, ze honó decót óibouk, tóile itará hon hálotot sole dé, itarár kanun ki, itarár ereda ki, itarár rul ki, héndilla saásita goríbolla bóli duniyaittún difarment toiyar gorí fura duniyair mazé sáplai goijjé. Onorá zano. Hone ki gorér, hotúnot ki goijjé, hotúnot ki goríbo dé. Iínoré dua saásita gorér. Tóile hétolla bóli ehónor thaimor mazé nizoré nize muúmikká zaite bicí muckil. Kiyólla? Tuáñr fisali, ar zonor fisali, duñredde, talac goredde manúic asé dé hétolla bóli. Age íba nuaccíl hísafe añáttun zendilla mone hoó héndilla gorí, aññí hañsuri fari, Theli fari, mari fari, mumikká zai faijjíl. Ehónor thaimor mazé íba nofaré. Onorá soó noóile dec bidecór mazé. Tóile one uggúa Ruáingar DG sáippá zettót boniyaré duniyair mazé dhíkalar óiyo. Tóile one koumolla ki goródde, ki goríba de, ki báfodde, hon torikar uore áñçodde. Fura duniyaiye tuáñr uore nozor diyé. Duniyair mazé fura duniyair zedún boro boro organization ókkol asé, elómdar ókkol asé, siyasotdar ókkol asé, hókumot ókkol asé, ítara onorár uore añára DG sáb óite loi zedún Ruáingar elómdar ókkol asé, iín e fura zedún Ruáingar elómdar ókkol asó, fottíggúar hálotoré, onorár nozoriya ki, onorá koumolla hoddúr báfodde, onorá koumolla ki kucíc goródde, ar koumolla hon torikar uore de, hon rulor uore tuáñra gúrafira goródde, salafira goródde, sinta báfona goródde, yián fura duniyair siyasotdar ókkole lei félaiyé. Tóile tará lot fadde onorár bútore beggín komzuri. Beggín komzuri. Tóile onorár komzuri dekí, onorár komzurir duara, tóile onorá ziyót zai hotá hoór, ziyót zai lekór, ziyót zai mocora dór, honekkán jinícor notija nofoór, kiyólla tuáñrár komzuri dóri faijjé dé yíanolla. Tuáñrár foóila cúrur komzuri óiye dé, Mogedde Bormáye aziya 80 bosór e Ruáingaré sóŋor tolor kurá banai rakí zulúm goijjé dé, ho bosór? 80 bosór. E Mogedde Bormáye Ruáingaré zulúm goijjé dé. Híin onorá añáráttu aró bála gorí zane dé. Héndilla elómdar ókkol, siyasotdar ókkol, héndilla delegation ókkol, héndilla dec ókkol asé. Tóile híine onoráre yó nozor diyaré lot fadde ki, onorár foóila cúrur komzuri óiye dé, tuáñra de Mog loiyaré de militeri loi miliyaré ódode Ruáingaré tarár áñtot tulí dibolla soór, yían fura duniyaiye lot faiyé, fura duniyaiye lot faiyé. Foóila cúrur komzuri. Hétolla bóli onoráttun ziyót zeddúr zaito mone hoór, héddúr zai nofarór. Dui nombóror mazé tuáñrár komzuri ki? Tuáñráttun fisúttun, muúnttun, dhákottun, uottun nise ki asé dé yían fura duniyair elómdar ókkole nozor di onorár bútoror baáror hoillar bútore ki asé dé híin uddúa lei félaiyé. Héçe lot fadde ki onorá koumolla báfodde yían lot nái. Onorá zarár namot uiththó, zarár namor mazé duniyair muúntu dhíkalar óiyo, tarálla báfa sinta nogoródde hían duniyaiye dóri faijjé. Dui nombórot. Tin nombóror mazé, duniya yíanor mazé ze honó uggúa zat zulúmor cíkar óiye, jenosaid óiye, koum híbattún duniyair kanun loi átiyar dóri, fait gorí, mukabela gorí, nizoré nize defa goríbolla hók asé. Tóile hók hían tuáñrár bútore nái, tin nombóror mazé. Yían duniyaiye lot faiyé. Ar sair nombóror mazé tuáñra e Ruáingar duniyair kanun onuzayi, duniyair lo loiyaré, ze hodún añára Ruáinga zatottún self defense goríbolla uiththé, tuáñra iínoré sáan nodór, bólke híinoré inkar gorór, yíano fura duniyaiye zane. Hétolla bóli Tóile duniyaiye zani faijjé dé. Hé? Tin nombor, sair nomboror mazé, sair nomboror mazé Ruáingar ze uggúa fafilík asé, ibáre tuáñra áñtot gorí no faró. Fura Ruáinga saádde yían tuáñra nosór. Yíano fura duniyaiye tuwai loiyé. Tóile fura duniyaiye hoódde ki, añára zarálla tuáñráre muúntun diyí, to tuáñráre zodi zaga híanot lot nofaidde óile, zarálla banaiyí, tarár muúntun zodi tuáñráre nofaidde óile, bas, tuáñra uzor di faribá, lekí faribá, thaim borbad gorí faribá, elómor pawar dahái faribá, faida noóibo. Hétolla bóli na onorár elóm yó has der, na thiañ fuicá hóssa gorór, iínoró honó has der, faida der, kessú yó noder. Kiyólla onoráttun kessú nái de. Onorá ekbare zero point de yían fura duniyair elómdar ókkole, siyasotdar ókkole lot faiyé. Hétolla bóli onorá muúmikká zai nofaribá. Nofaró yó, nofaribá yó. Kiyólla fura duniyaiye hoódde ki, duniyair kanune hoódde ki, toré zodi zulúm goródde óile tui yíanor mukabela gor. Yá onorá báfodde ki, zará zulúm goijjé, tarár áñtor mazé arekbar Ruáinga ibáre tulí doón. Yían duniyaiye lot faiyé. Ar onoráttun muúmolla de, fisólla, dhákolla, zarra borabor ekkán onoráttun cókti nái. Hon cóktigán asé? Ki cóktigán asé? Onorá duniyairé dahái nofarór. Te endilla zero point hodún koum, añárár hotá duniyaiye fúnibo, duniyaiye loibo. Aziya onorá aij foijjonto koumor bazarot aiyóre hoódde ki, hoódde añára yián gorír, yián goijjúm, yián óibo, uán ondilla óibo. Honódin óibo? Honódin, honódin noóibo. Kiyólla duniyaiye zani faijjé dé onoráttun kessú nái. Na onoráttu uggúa átiyaror dhái asé, na uggúa fucár bajet asé, na onoráre sabot goré dé hodún fafilík asé. Na nizottún fucá gorí loiyóre ekkán taakot asé, onoráttun kigán asé? Kessú nái. Hétolla bóli duniyaiye onoráre sáan nodé yó nodibó. Bas, e ARU nammán asé. Yían loi soli faribá, duniyair hañsé faida noóibo. E ARU r íbar kimot hoddúr onorá zani baade yó zodi koumoré nazanódde óile koume zani félaiyé. E ARU íba loi gorí faribá dé ki, goijjó dé ki yían. Ar duniyaiye e ARU hoóde íbaré hoddúr accept gorédde yían fura koume zani faijjé, ar fura duniyaiye zani faijjé. Hétolla bóli onorá zedún mehénnot gorór, e zabot ekkán notija nofaiyó, zodi sár moiyó goródde óile yó nofaibá. Kiyólla? Onoráttun ekkán cókti nái dé. Na fafilíkor faáñrottun cókti asé, na tiyar doijjé dé faáñrottun cókti asé, na tuáñráttun fucá horír uggúa bajet asé. Hondha hottú asé? Ó DG sáb, thaim aijjó asé. Aziya tuñí DG zodi e koumoré átiyar doijjé dé faáñti inoré zodi buhol loitá, aziya tuáñr tokka hoçé óito, hían Allaye tuáñre dito. Tuñí koumolla nobáfodde hétolla bóli Allaye tuáñlla nobáfedde. Zodi tuñí koumolla báfita, tuáñlla bóli Allaye báfito. Allaye zodi báfedde óile, tuáñre e duniyai, duniyai yián tuáñr théngor sáta banai dito. Aziya tuñí tuáñr koumoré théngor sáta banodde yíanolla bóli, Allaye tuáñrár zedún mehénnot ókkol gorór beggín duniyair théngor sáta banai felaiyé. Ó DG sáb, aijjó thaim asé. Zodi bointo soódde hín, ze hamolla uiththó, híanor mazé zodi medhol loi aitó mone hoódde óile, Rasta diyan, rasta diyan. Tinnán asé, tinnán ek motot hoói di DC sáb. Ek nomboror mazé átiyar dóijje dé, dhái híinoré búk golló, híinollói sásemu goró. Ene dui nomboror mazé fabilike ziyán sár yían mozin solo, fabilikoré búk golló. Ar tin nomboror mazé ARU mazé de hodún membor loiyó, ó DC sáb, añárattú dé wallahé corom lage, gairot lage. Aijja ettór uggúa ARU tákiyaré, koume onorá fúnor decóttun hái nofari bic hái góttiya góttiya mori zargói dé. Aijja tuáñr ARU ttún uggúa fucá honó Ruáingaré modot gorí nofaródde óile, ó DC sáb, añárattún bicí corom lage. Nizoré nize corom lage dé. Te aijja tuáñr ARU mazé héndilla zodi manúic rakódde óile bazi, ó DC sáb, há? Ze zator namor uore solor, ne ze zator nam loiyaré mumikká zaito sór, hé zatoré zodi tuáñr ARU torfóttun uggúa thiañ Ruáingaré modot gorí nofaródde óile, iín duniyaiye nozor dettó tuáñráre. Keéngoríyaré mumikká zaiba hoó? Tin nomboror hotá óilde, tuáñr ARU mazé bajet tháa foribó. Tuáñttú mumikká zaite, koumor ham goitté bajet tháa fore. Tuáñttún honnán asé hoó? Tinnán jiníc uggúa lidarottún tinnán jiníc neháyot zorurot. Ek nombor átiyar, dui nombor fabilik, tin nombor bajet. Tuáñttún kigán asé? Tinnán jinícottú ekkán uddúa nodehédde duniyaiye hétolla bóli, DC sáb, tuñí mumikká zai nofaródde bazi. Aijjó thaim asé, báfi logói, basí logói. Keéngoillé zaga ziyánor mazé giyó, híanottú meçol loi aái faribá duniyar bukot, duniyar muúnttun. Híanoré zodi báfi faródde óile, aijjó thaim asé, aijjó kamiyabit zai faribá. Há? Cormor hotá, ó DC sáb, cormor hotá. Aijja tuñí ettór uggúa DC sáb, DC tákiyaré, aijja tuáñr zat decór bútore hái nofari, bic hái góttiya góttiya moror hoódde. Ó hoillar bazi, iín duniyaiye fúnettó DC sáb. Tuñí nofúnileyó duniyaiye fúnettó. Tuáñre keéngorí duniyaiye sáñt dibó? Hé? Tuáñi hon duniyaittú modot faiba hoó? Iín duniyai agagura ódde noné? Iín duniyai agagura ótto. Tuáñr ARU membor ziín asé híin edde tuñí nodehíleyó fura duniyair siyasotdar ókkole híin dehédde noné bazi. Hottó cormor hotá. Aijja ettór uggúa ARU fura Ruáingalla 57tán decé banai diyé hoódde noné? 57 thiañ koumolla zodi tuñí modot gorí nofaródde óile, tuáñre duniyaiye modot goríbo hoódde yían bicí golot noné bazi? ARU mazé zi membar loiyó, oinno maincór hotá bad do, tarár femili gíne taráre ador goré no só. Tuñí keéngorí koumor edde duniyair modot faiba? Keéngorí aré tuñí koumor edde duniyair sára faiba bazi? Keéngorí tuñí mumikká zaiba? Hé? Hétolla DC sáb, nizottú corom lager. Ibá añára DC en hoi oinno ekkán decór maincóre daháite nizottú dá corom lage, wallahi. Dahái nofarir, ibá honnúa en hoilé ibá añár omuk somuk en hoiyaré foriso diya forer. DC hoi foriso di nofarir de. Etor uggúa DC hoi baade ibá añára DC en hoi foriso gán di nofarir de oinno decóittare. Kiyólla? Onor bútore, añárar bútore héddur cókti aní nofarí de. Etor uggúa DC táki, edúkkun elómdar táki, aijja tuáñrare engorí mari féledde en hoilé, ki juab fán diyum córme. Mane eçé bout añára así de decór mazé maincé fusár loi, e decóitta koume. Foto ókkol dahái, fefar ókkol aniyaré dahá ówa, atikko tikka. Ibá honnúa, ibá honnúa, ibá honnúa. Hoóde ibá tuáñra zat noó né ki? Nize de foriso doiyum, nizottú to córom lage. Ó bazi, keéngorí muúmikká zaiba? Tuáñrattú muúmikká zai faitté koumor sábur laibo, koumottú foriso gorái diya foribó. Duniyairé, ó ibá añárar lidar, ibá añárar zimmadar, ibáre añára saái de. Héndilla zedin hoiyúm, hédin onorá kamiyab. Aijja onoráttu na uggúa bajet asé, fucár bajet asé. Hé, na uggúa hátiyaror guruf asé. Na tuáñrar átor mazé faflik gín asé. Ki gín asé bazi DG sáb? Hé? Tuñí uggúa DG hoódde no na. Aijja tuáñr zatkán hái no fari, yáre bickái moron. Hoto córmor hotá DG sáb. Aijja tuáñr ARU ye zodi báfa sinta goittó, corom híanoré zodi sinto, hé? Aijja tuñí DG sábottún endilla háilla áte táa no foittó. Tuñí DG sáb endilla foñte foñte gura no foittó. Aijja zodi e koumoré bohol loitá, tuáñr ofis adalote bon no dóitto DG sáb. Yá sodde ofis zuraiba, hé? ARU namor mazé ekkán sáti ola, ekkán sáti ola, sáti uddá nái gom. Keéngorí aré muúmikká zaiba DG sáb, hé? Faribá muúmikká zai? Zindigit, zindigit honó duniyair hañsé onorá ziín goríba goró, zara borabor notija no faiba. Kiyólla fura duniyair siyasotdar ókkole onorár bútore ki asé de hákikot yían tulí loi félaiye. Onoráttun zodi koumolla ham gorá forer en hoódde óile, onoráttun zimmadar kemottún bañdá foittó, zimmadar kemottún luwa foittó. Onorá dairektar hísafe fisóttun táki, muúntun kemottú uggúa zodi murubbi tulí, ibáre dó añára mani de héen hoi zodi théli dita, tóile duniyaiye tuáñráre sáñt dito. Yá onorá hodún tágo dé ar zonor decót, tarár neseniti loi félaiyo, tarár fotó loi félaiyo, hé? Tuáñra zodi Ruáingar lidar en hoódde óile, duniyair manúic ki eto bekuf no bazi hosé? Tuáñra muúmikká zaibar ekkán torika tuáñrar bútore nái. Yá fura duniyaiye loi félaiye de no né. Hétolla bóli tuáñra muúmikká zai no faribá, no faribá, no faribá. E koumolla zodi ham goittó mone hoódde óile, DG sábor zodi medhol yían golat aintó mone hoódde óile, tinnán ham gorógoi, sairgán. Átiyaror faáthire tuwógoi. Buijjó né, DG sáb? Ek nomboror, átiyar dóijje de faáth ókkolóre tuwógoi. Dui nomboror mazé, kemottú uggúa zimmadar banai, zimmadar tulí, híbare muúntun di, tuáñra fisóttun táki híbar foriso loi zodi solódde óile, kamiyabit zai faribá. Tin nomboror mazé tuáñttún fucár bajet táa foribó. Sair nomboror mazé ARU mazé ziín manúic gólai óiya, e zabot honímikká uggúa sairana fucá modot gorí no faró, ARU íbaré salu goríbolla kucíc gorógoi. E sairgán ham goródde óile háilla binná tuñí kamiyab. Iín sára zodi añárár gín añára gorír, añárár gín añára gorír bóli hoói hoói, e Ruáinga zatoré fotó di faribá de. Duniyair muúntu honódin sin no faiba. Duniyaiye honódin mani no loibó. Duniyaiye honódin accept no goríbo. Ó DG sáb, aññí ekkán hotá hoói, zibonolla mone raikkó. Aijja añáráttu córom lagedde onorár fotó. E oinno oinno decór maincóre daháite uddúa córom lagedde. Ibá añárár DG hoói, eén hoói, daháite córom lagedde. Onorá keéngorí muúmikká zaiba? Hé? Onor gá one, aññí uggúa DG, aññí uggúa DG, eén hoiyaré tuñí hozonoré buzái faribá? Faflik hoóde ibáye fura duniyairé buzái fare. E, ibá añár DG, ibá añár DG sáb, ibá añár lidar, ibá añár maar nek, ibá añár boinor nek. Héen hoiyaré foriso dile manúic ibá foriso de. Tuáñrálla hozone foriso der? Hé? Tuáñrare hoto foriso gorai der, ó DC sáb, báfibar kucíc goró goi. Hétolla zoldittún zoldi e sairgán ham zodi gorí faro de óile deri no laibo, incállah kamiyab óito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.